Hey, do you know one small sound in Bangla can change I read book from I wear book? Don't worry, today we will learn to read pori and to wear pori in real life sentence you use every day. Here, pori, R sound strong and tongue taps the roof, and pori, R sound smooth and light, no tongue roll. So make this easy now. Let's practice some first person example. First one is I read books. Ami boi pori. Ami boi pori. Ami boi pori. I read the newspaper every day. আমি প্রতিদিন নিউজপেপার পড়ি। আমি প্রতিদিন নিউজপেপার পড়ি। আমি প্রতিদিন নিউজপেপার পড়ি। I read a বাংলা বুক। আমি একটি বাংলা বই পড়ি। আমি একটি বাংলা বই পড়ি। আমি একটি বাংলা বই পড়ি। Very simple and easy. Next, jump to the pori, means something I wear. First one is I wear clothes. Ami jama pori. Ami jama pori. Ami jama pori. Second one is I wear shoes. Ami juta pori. Ami juta pori. Ami juta pori. Third example is I wear a watch. Ami ekti ঘড়ি পরি। আমি একটি ঘড়ি পরি। আমি একটি ঘড়ি পরি। Now let's practice some second person example. Here poro means to read. First example is you read books. তুমি বই পড়ো। তুমি বই পড়ো। তুমি বই পড়ো। Second example is do you read books? তুমি কি বই পড়ো? তুমি কি বই পড়ো? Repeat after me. তুমি কি বই পড়ো? So third example is what are you reading today? তুমি আজ কি পড়ছো? তুমি আজ কি পড়ছো? Very simple. Repeat after me. তুমি আজ কি পড়ছো? তুমি আজ কি পড়ছো? So now talk about the poro, means to wear. So first example is you wear clothes. তুমি জামা পরো। তুমি জামা পরো। তুমি জামা পরো। Second example is do you wear glasses? Yes, I do. It means তুমি কি চশমা পরো? তুমি কি চশমা পরো? তুমি কি চশমা পরো? Last example. What are you wearing at today's event? তুমি আজ ইভেন্টে কি পরবে? তুমি আজ ইভেন্ট এ কি পরবে? তুমি আজ ইভেন্টে কি পরবে? Let's practice some third person examples. Here pore means he or she reads. First example is he reads books. সে বই পড়ে। সে বই পড়ে। Yes, you can do it. সে বই পড়ে। She studies in class 5. সে class 5 এ পড়ে। সে class 5 এ পড়ে। সে class 5 এ পড়ে। So third example is he reads comic every day. সে প্রতিদিন কমিক্স পড়ে। সে প্রতিদিন কমিক্স পড়ে। Repeat after me. সে
প্রতিদিন কমিক্স পড়ে সে প্রতিদিন কমিক্স পড়ে so last example and jump to the পড়ে means he or she wears some things so first example is she wears a red dress সে একটি লাল জামা পরে সে একটি লাল জামা পরে সে একটি লাল জামা পরে she wears a watch সে ঘড়ি পরে সে ঘড়ি পরে repeat after me সে ঘড়ি পরে সে ঘড়ি পরে he wears black shoe this is the last example means সে একটি কালো জুতা পরে repeat after me সে একটি কালো জুতা পরে সে একটি কালো জুতা পরে okay that's it for today if you want to speak Bangla confidently and fluently with real guidance check out our Tinkers 1-to-1 Bangla tutoring link in below thank you bye